joining the Q3 earnings call of POLYPLEX Thailand. We will start with a quick overview of the POLYPLEX Group. So POLYPLEX Group is one of the leading producers of polymeric films, with manufacture of thin polyester film being our core business. With 7 manufacturing plants located across 5 countries, POLYPLEX marks its presence in all the key geographies around the world. We have a widespread sales and distribution network, which helps us cater globally to about 2,700 customers spread across 85 countries. In our core business of thin BOPET films, we rank globally number 2 if we exclude China capacities. BOPET film is used in a variety of applications like flexible packaging, both food and non-food, and many other industrial applications like release liners, insulation tapes, solar power, electric vehicle, etc. Details of our major applications for different types of films are available in the annexure to this presentation. We are also one of the most integrated producers of PET films, with upstream integration into manufacture of our own PET resin and various downstream coated films, thus helping us deliver one of the most diversified product portfolios in this industry. Moving on with the quarter under review. For the Q3 of our financial year, we have reported a normalized EBITDA of Thai baht 515 million, and for the 9-month period, we reported a normalized EBITDA of Thai baht 2 billion. Our EBITDA margin is about 10% for the quarter and about 12% for the 9-month period. We have a ROC of about 4.5% for the quarter and 7% for the 9-month period. Let's move on to see what's the quarter-on-quarter trend and the year-on-year trend like. So our sales volumes have increased marginally on a quarter-on-quarter basis and by about 3% on a year-on-year basis. There is a drop in EBITDA quarter-on-quarter, and I would like to share some key reasons for the decline in the operational performance this quarter, if you look at it quarter-on-quarter. Number one, the sharp weakening of Thai baht against the dollar. The closing rate at December end versus September end, Thai baht weakened by about 1.7 baht against the dollar, due to which we saw a negative impact on the profit elimination on intercompany stocks, as against a positive impact that we saw in Q2. Secondly, there is a decline in our raw material cost, which resulted in inventory valuation losses. And thirdly, we saw a change in our specialty sales mix in this quarter. So these are the 3 key reasons which contributed to a drop in the EBITDA quarter-on-quarter. Next chart is basically an EBITDA bridge chart, which will kind of break up the different elements contributing to the drop in EBITDA by about 200 million quarter-on-quarter. So as you can see from this bridge chart, the major reason for the decline is the lower VA rate variance in the PET and OPP businesses, and also lower contribution from other film and chips sales. Both these include the impact of the inventory valuation losses and the negative impact of the consolidation adjustments, which was explained in the earlier slide. The lower EBITDA from our specialty portfolio, also the change in the sales mix, was another key reason. There is an increase in fixed overheads, which is more than offset by higher other income, which is mainly due to a large insurance claim at the US subsidiary. This is the EBITDA bridge chart, which is explaining the movement of EBITDA year-on-year. So as we see, there is a positive volume variance, which has been partly offset by negative VA rate variance in the thin PET and OPP businesses. We have seen a positive variance in chips and other downstream businesses, mainly due to higher volumes in our Sarapur business. All these increases have been offset by higher fixed costs across various entities. Some of the key reasons for higher fixed overheads are higher stores and spares consumption, increase in our staff costs, utility costs, and other general admin overhead increase. All this has been partly offset by a positive impact of other income, which is mainly from insurance claim income, as I explained earlier. Moving on to the success enabler section. POLYPLEX has worked very hard over the past couple of years and built a strong business model with some special business attributes, which has helped us create a unique positioning in this industry. We are pleased to share that we are probably one of the few players who are able to combine several such key attributes, like a global and fully integrated manufacturing setup, a geographically well-diversified sales and distribution network, a wide product portfolio with a very high share of specialty products, and continued focus on operational and cost efficiencies, as also our focus on ESG. Moving on to the first attribute, which is our global widespread network. So as you can notice from this global footprint map of POLYPLEX, our global reach and presence in all the key markets and demand sectors across the globe is one of our core strengths. We are present either through a manufacturing setup or a sales and distribution trading setup, a rep office, liaison office setup, or through sales agent representations across various geographies. Our presence in all these key demand centers has shown significant benefits in challenging market situations, as we are able to move material across geographies and place our full volumes. With its judicious mix of onshore, nearshore, and offshore manufacturing, POLYPLEX is well placed to deliver a superior value proposition to its customers. Moving on to the industry value chain. If you notice, the highlighted part is the area in which POLYPLEX operates, and this part of the entire value chain is quite differentiated from the rest of the value chain, as it is not commodity in nature. Our products are mostly customized to our customers' requirements on a make-to-order basis. We have fully integrated manufacturing at all of our manufacturing locations, with backward integration into resin manufacture and downstream integration into a variety of post-coated films. Moving on, our continued focus on enhancing our specialty product portfolio, which we call as the terminology that we use is DPAC, is another key strategy which has helped us over the years to counter the volatility that we see in the standard or the commodity film segment and deliver relatively better results as compared to our competition, which has been well demonstrated in the last couple of quarters. DPAC sales not only requires huge investment in machines and technology, but it also takes time to develop these products and get the products qualified for end applications. And these are not easily replaceable once a supplier gains an entry into a specific customer or specific application. DPAC means differentiated product, differentiated application, and differentiated customer. By differentiated product, we mean some special features in the product which offer a unique value proposition to our customers. These products have limited competition, and usually, due to limited availability of technology, unique product recipes, and process parameters, the entry barriers in these products are quite high. There are also huge trial costs of developing these products, and usually the gains are in terms of small quantities with n number of SKUs. Differentiated application are specific niche applications which may not be well known in the market, or the risk perception is very high. Hence, the incumbent supplier is difficult to be replaced. Differentiated customer is where there are significant entry barriers due to either stringent quality norms or long qualification process or significant trial costs. Moving on, this chart kind of demonstrates our strategy, that our strategy to make timely investment decisions to add capacities to grow our DPAC portfolio has fructified in the form of year-on-year expansion of our DPAC sales, both in terms of volumes and also in terms of the incremental EBITDA that we've been able to generate from operating in the DPAC segment.
POLYPLEX has been able to deliver a positive EBITDA even during weak and challenging industry scenario as we have seen in the last 2 years. Our next attribute is a global and well-diversified customer base. At PTL consolidated level, we have a large customer base of about 2,000 customers, well spread across 75 countries. We have a very good mix of packaging and industrial sales with a diversified end-use application across several industries. Due to the geographical diversification of our customers, there's also very low customer concentration risk, with top 10 of our customers accounting for just about 27% of our sales revenue. Moving on to the capacity utilization. POLYPLEX has been operating its assets at a nearly optimum COF of more than 95%, and we compare this with the industry COF, which is currently just about 60 to 65%. And some of the reason why our COF has always remained close to 100% is due to the bottlenecking of our existing assets, our unmatched product portfolio, and a widespread market reach, which enables us to move material across geographies depending on the local market conditions. This is a long-term trend of our financial performance for the last 5 years. So leveraging on our market reach and with our continued focus on enhancing our specialty sales portfolio, we've been able to maintain healthy EBITDA trends, healthy sales in the last few years. Our EBITDA per kg has also remained quite healthy, and it's seen an improvement from an average of about 8 Thai baht last year to 11 Thai baht in this year. Our cash flow from operations are healthy and continue to stay positive. And despite the significant capex investments in the last 4 to 5 years and the large project which is underway at the US subsidiary, our net debt position still remains quite healthy, which gives us comfortable room to consider any large growth opportunities at the right opportune time. In line with improvement in our profitability this year, the return on capital employed and the return on equity have also shown an improving trend, and so also the dividend trend. Moving on to the next key attribute, it is our commitment to sustainability and sustainable development and growth. We continue our research and development efforts. We always strive to create new innovative products, sustainable products through sustainable processes. Our high level of commitment to sustainability is also demonstrated by alignment of our business goals with various CPGs, government and industry bodies, our investment into EcoBlue, which deals with post-industrial and post-consumer waste recycling, our continuous efforts to expand our sustainable product portfolio, and also to expand sustainable applications and processes. These are basically some of the awards and accolades that POLYPLEX has achieved in the last couple of years. Moving on to the next section, which is stability in our earnings. So this graph basically shows the trend of POLYPLEX's value addition on our film sales and its comparison to the industry, which is the China VA trend. And you would note that POLYPLEX has been able to deliver relatively more stable margins as compared to the industry, if you look at a longer period of time. And some of the key points that one can note from this chart is, number one, if we see the line representing crude oil, it has been very volatile, ranging from $46 to $30 to $85 per barrel. And this impacts our major raw material prices, which is PTA, MEG, homopolymer. But if you look at the industry VA in the form of China VA line that you see here, it does not follow a trend which can be correlated with the crude oil, which means that long-term margins in the industry is not directly linked to the crude oil, but it is more of a reflection of the fundamental demand and supply or the capacity utilization factor within the industry. Secondly, if you look at PTL VA and compare this with the industry VA, we would notice that A, PTL VA is more stable than industry VA. B, it has always been at a markup or higher, barring probably very few quarters, than the industry VA. And lastly, our higher VA is primarily a reflection of our global presence and also our efforts, continued focus on our enhancement of our specialty product portfolio. Moving on with the industry outlook. So here we can see that there's consistent growth in the demand in this industry, which is about 5 to 6%. And some of the factors which have contributed to this growth is penetration of e-commerce, increase in the per capita packaging and material consumption. So these are some of the key factors: population growth, increasing urbanization. So with this, we are confident that this industry would continue to grow 5 to 6% even in the years to come. The next chart is about the expected capacity additions. So we've already seen a lot of capacities have been added, mainly in China and in India in the last 2 to 4 years. There are still a couple of capacities pending to come up on stream, again, mainly in China. But we are of the view that whatever is the demand growth that is expected will correct this supply-demand imbalance that we are seeing, and the demand would be in excess of the supply additions that are in the pipeline. And we should see the situation, the COF improving in the industry as we go along. Moving on to the growth capex. So as we are all aware, the US polyester thin film line, the offline coater, and the debottlenecking of the resin facility is the large project which is currently underway, and it is expected to commercially start up anytime soon over the next couple of days or within March. Apart from this, we have a brownfield. We have a couple of other projects at Thailand and Turkey, which is mainly a blown film line and a silicon coated film line. And these two projects, the capex is about $14 million, and it is expected to be commissioned by Q4 of next financial year, which is 2025-26. So with the startup of the US line, POLYPLEX will be the largest and the most cost-competitive producer of thin coated films in the US. So with this, we come to the end of our presentation, and we would like to open the floor for Q&A, which will be addressed by our CFO, Mr. Ashutosh. Thank you for your patient listening. Thank you, Subhita. So we start with the sequence in which the questions were floated. So first question was on DPAC, that EBITDA per kg for this quarter was very, very low. And was this because of some short bump up in standard film prices? So as Kushita mentioned, we had a significant loss on consolidation, or basically profit elimination, which in this quarter due to sharp depreciation of Thai baht versus the dollar. So we sell a lot of DPAC material into the USA, and as per accounting standards, we have to eliminate profit on the inventories lying in the USA. And closing exchange rate becomes very, very important when we do this accounting. So in Q2, Thai baht had appreciated to I think 32.5 level or something like that. And in this quarter, there's a sharp depreciation. So it's a more of an accounting impact, I would say, one time. Keeping this aside, we have not seen any significant decline in DPAC or DPAC margins, barring some small change in volume or product mix, which is very common in a short period of time. But as you see in the DPAC chart, our long-term focus on DPAC remains there, and DPAC is expected to contribute much more to the bottom line.
ครับสำหรับคำถามแรกนะครับก็มีคำถามในเรื่องเกี่ยวข้องกับทางด้านของว่าในส่วนของ EBITDA กำไรในส่วนนี้สำหรับทางด้านของสินค้าพิเศษเฉพาะทางหรือว่าทางด้านของ DPAT นั้นต่ำนะครับถ้าเปรียบเทียบกับ2ไตรมาสที่ผ่านมาเนื่องจากนะครับว่ามีการสะดุดในเรื่องของราคาของทางด้านของแผ่นฟิล์มโบเพทและก็แผ่นฟิล์ม BOPP ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมใช่หรือไม่นะครับทางด้านของ CFO ของเราคุณอาชุโตะได้ตอบมาแล้วนะครับว่ามีผลนะครับจากทางด้านของถ้าดูนะครับในส่วนของผลประกอบการจากทางด้านของการเงินรวมนะครับการผันผวนของค่าเงินบาทนะครับที่มีการแข็งค่าขึ้นแล้วก็อ่อนตัวลงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในไตรมาส2ที่ผ่านมานะครับทางด้านของผลนะครับขาดทุนนั้นนะครับน่าจะเป็นผลทางด้านของในเรื่องของถ้าดูเป็นเรื่องของทางด้านของผลขาดทุนทางด้านของการบัญชีนะครับแต่อย่างไรก็ดี EBITDA ของทางด้านของสินค้าเฉพาะทางหรือ DPAT นั้นยังคงนะครับมีความแข็งแกร่งอยู่เมื่อมองในระยะยาวครับ Thank you next please Okay, next question is on standard EBITDA per kg is still negative. At geography level, where do you see pricing competition still persisting? So if I look at the entire globe, I will bifurcate it into 4 parts. One is Southeast Asia and Far East. Second is India and Indian subcontinent. Third will be Europe and Turkey, Africa. And fourth will be Americas. So if you look at these 4 geography, Southeast Asia, Far East will be is continue to be, let's say, under tremendous competition from China. And we have seen improvement in the margin in China because the level at which China was operating, everybody, including Chinese supplier, was not covering the variable cost. So we have seen improvement on the margins in Southeast Asia, but competition will remain there as far as Southeast Asia and Far East is concerned, at least for the next couple of years. คำถามที่2นะครับว่าถ้าดูในเรื่องของ EBITDA นะครับถ้าดูในระดับของทำเลที่ตั้งต่างๆของการดำเนินกิจการของเรานะครับในทางด้านของส่วนต่างๆก็อาจจะแบ่งออกได้เป็น4ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือในเรื่องของทางด้านพื้นที่ในกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็ทางด้านของตะวันออกไกลนะครับส่วนที่2ก็คือในส่วนของภาคพื้นของอินเดียส่วนที่3ก็คือในของยุโรปนะครับแอฟริกาแล้วก็ส่วนที่4ในตลาดทางด้านของอเมริกานะฮะทางด้านของในอาเซียนแล้วก็ตลาดทางด้านของตะวันออกนะครับไกลของเรานั้นแน่นอนว่ายังคงจะต้องมีการแข่งขันกับจีนนะครับอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างสูงแต่เราเห็นนะครับว่า margin นั้นมีการปรับตัวในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงอีกประมาณ2 ปีข้างหน้า Thank you next please And coming to India, India is a big market, growing at a decent rate, and India will continue to be a high growth market, and that is why our parent company has decided to invest into a new line in India. So India's situation will slowly become much more favorable in suppliers' point of view. Coming to Europe, there's no new capacities coming on stream. Market is growing as per the normal rate. So, but there will be little bit competition from India because India is still in oversupply. But things should improve from here. As far as US, North America is concerned, the market remains very strong, and we are very hopeful of placing the new line very soon. And with this, all this talk about trade measures, etc., is in fact helping us in placing the volume. So we remain very confident on North America market. ถ้าดูในนะครับในส่วนของตลาดในอีก3ภูมิภาคที่เหลือนะครับในตลาดอินเดียนั้นถือว่าเป็นตลาดใหญ่มากมีศักยภาพในการเติบโตสูงนะครับเราถึงมุ่งเน้นในเรื่องของการที่จะมีการลงทุนนะครับขยายในเรื่องของสายการผลิตในอินเดียซึ่งมีอนาคตที่ดีนะครับถ้ามาถึงในเรื่องของตลาดทางด้านยุโรปนั้นก็ยังไม่มีนะครับในเรื่องของการลงทุนโครงการการลงทุนในสายการผลิตใหม่นะครับแต่อย่างไรก็ดีอาจจะต้องมีการแข่งขันนะครับกับทางด้านของอินเดียเล็กน้อยเพราะฉะนั้นการเติบโตนะครับก็คงเป็นไปอย่างที่มีภาวะที่มีเสถียรนะครับต่อเนื่องไปเรื่อยๆส่วนตลาดอเมริกานั้นดูแล้วนะครับมีความแข็งแกร่งอย่างมากนั่นก็คือนะครับจะเห็นได้ว่ามีสายการผลิตใหม่ซึ่งเราลงทุนแล้วก็คาดหวังว่าจะมีการเปิดการผลิตในเร็วๆวันนี้แล้วก็ช่วยให้ทางด้านของวอลลุ่มของเรานั้นดีขึ้นด้วยครับขอบคุณครับ next please Next question is that how much volume growth we expect from US plant? What is the CAGR we can expect over 2 years? So as of now, our total sales volume is about 250,000 tons per year, and new US line will be producing somewhere about 45 to 50,000 tons. Let's say 40,000 tons. So the growth in volume will be about 16 to 18% over current levels. And of course, there is some debottlenecking being done at other units, but that will be small. ก็ถ้าดูนะครับทางด้านของยอดทางด้านของจำหน่ายของเรานั้นก็ประมาณ200นะครับ250ตันแล้วก็ทางด้านของในส่วนของสายทางด้านของการผลิตหรือว่าโรงงานในสหรัฐอเมริกานะครับก็จะมีส่วนในเรื่องของการผลิตประมาณ40ตันนะครับนั่นคือเป็นส่วนหนึ่งของประมาณ16-18%นะครับของกำลังการผลิตthank you next please Next question is when will the demand for goods return to normal? Will it return to the level of COVID period? So demands, I assume this is only on the demand side. So on the demand side, we are already more than the COVID level. So demand is has been recovered, whatever was the lost demand, and now the demand is continuing to grow at 4 to 5% at the global level. So we have already crossed the demand at the pre-COVID level. ทางด้านของความต้องการของสินค้าของเรานะครับมีคำถามว่าเมื่อไหร่จะกลับสู่ภาวะปกตินะครับในเรื่องของระดับที่เกินกว่าระดับที่เกิดในช่วงของการเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 นะครับตอนนี้ของเรานะครับจริงๆแล้วความต้องการของทางด้านของสินค้านั้นมีการเติบโตเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับยิ่งกว่าช่วงซึ่งนะครับก่อนที่จะเกิดภาวะโรคระบาดซะอีกตอนนี้เติบโตอยู่ที่ระดับ 4-5% ในระดับ global ครับ thank you next please And if the question was really to understand demand supply situation, so what we see is that now new capacities will be very less and growth in demand will be more. So slowly things will be better for the industry. เพราะฉะนั้นนะครับทางด้านของอุตสาหกรรมโดยรวมของเราก็จะมีการปรับตัวในภาวะที่ดีขึ้นนะครับทีละเล็กละน้อยในเรื่องของทางด้านของตัวอุปสงค์ของสินค้าของเรานั้นเพิ่มขึ้นในอัตราความเร็วที่สูงกว่ากำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นใหม่ครับ thank you next please Next question is that will PTL join the Project Jump Plus of the stock market? So as of now, of course, we are into a B2B industry for last 35 years. Mostly we know that it's a cyclical industry. So there is hardly we can do much about the cycle. But this is definitely a very good initiative by stock exchange, and we keep looking at any areas which we can work along with the stock exchange to improve upon. ในส่วนของคำถามต่อไปนะครับว่าบริษัทของเราจะเข้าร่วมกับโครงการ Jump Plus ของทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือไม่นะครับเราก็พยายามที่จะพิจารณาอยู่นะครับในเรื่องของโครงการเรื่องดีๆทางด้าน Jump Plus ดูว่ามีนะครับในส่วนไหนในภาคไหนซึ่งเราสามารถเข้าร่วมได้นะครับในธุรกิจของเราที่ดำเนินการมา35ปีนะครับเราก็ทราบดีว่าในเรื่องของธุรกิจเราเป็นธุรกิจที่จะหมุนรอบนะครับไปตามวัฏจักรและเราก็คงไม่สามารถที่จะมีการนะครับทำอะไรที่ส่งผลให้มีการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรได้ครับแต่เราก็กำลังพิจารณาในเรื่องโครงการนี้อยู่ thank you next please
Next question is, why does EBITDA margin drop a lot in this quarter? So as Kushita mentioned, there were two primary reasons about this quarter. One, we saw a lot of significant decline in raw material prices, and which resulted in a loss on inventory valuations. So that's one part of it. Second is that due to sharp change in Thai baht versus dollar, there's a profit elimination which has impacted this performance this quarter negatively. Other than these two, there's a small bit of mix change in DPAC, but which is not so significant. คำถามต่อไปนะครับว่า EBITDA margin นะครับทำไมถึงลดลงในไตรมาสนี้นะครับก็มีปัจจัยหลัก2ประการด้วยกันอย่างที่คุณสุภิตรานะครับทางด้านเลขานุการของบริษัทนั้นได้มีการนะครับแจ้งให้ทราบแล้วในส่วนของส่วนแรกนะครับก็คือในเรื่องของราคาที่ลดลงนะครับบวกกับทางด้านของการประเมินนะครับราคาของสินค้าคงคลังนะครับซึ่งมีการประเมินนะครับในราคาที่ลดลงด้วยแล้วก็ข้อ2นะครับในเรื่องของความผันผวนของค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาครับ Thank you. Next question is, what is the effect of US tariff on our company? So as everybody knows, there's a lot of talk as of now, and there's no certainty in terms of what tariff on what product in what country. But any tariff on imported products in USA should end of the day will be helpful because we are a local producer in USA. We have about 80,000-90,000 tons of capacity. So any tariffs which impacts imported material should help us in totality. ก็คำถามต่อไปอันนี้ถือว่าเป็นคำถามยอดฮิตกันทีเดียวนะครับถามว่าผลของในเรื่องของการขึ้นภาษีนำเข้าของสหรัฐอเมริกานั้นจะส่งผลอย่างไรกับบริษัทของเรานะครับก็เป็นนะครับเนื่องจากยังมีความไม่แน่นอนอยู่สูงมากนะครับว่าสหรัฐอเมริกานั้นจะมีการกำหนดในเรื่องของการขึ้นภาษีนำเข้าของสินค้าประเภทใดนะครับส่วนนี้ยังต้องรอความชัดเจนอยู่นะครับแต่ว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับทางด้านของตลาดในสหรัฐอเมริกาของเรานะครับเพราะเรามีความสามารถในการผลิตประมาณ 80-90 ตันทีเดียวนะครับในสหรัฐอเมริกา Thank you. Next question is, what is the performance so far and how does the management expect the company's performance for this quarter? So normally this January to March quarter is a strong quarter because quarter 4 of calendar is a big quarter due to holidays. So this quarter remains strong quarter, but we don't expect much change in terms of volume because we are already running full. Our focus in DPAC and trials are there. So you may see slight decline in volume maybe if because we are doing a lot of trials. In terms of financial performance, only word of caution would be that what happens to the exchange rate at quarter end, because that is something which can distort the financials significantly as we saw in quarter 2 and quarter 3. But keeping FX movement aside, we are very confident in this quarter because it's a strong quarter. ก็ในไตรมาสนี้นะครับผลประกอบการของเราโดยเฉพาะยิ่งผลประกอบการทางด้านการเงินนั้นเรามีความเชื่อมั่นอย่างมากนะครับว่าทางด้านของไตรมาสนี้นะครับน่าจะเป็นไตรมาสที่แข็งแกร่งส่งผลดีกับการประกอบการของเราในเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมก็คือไตรมาสนี้นะครับเนื่องจากไตรมาสที่แล้วนะครับมีวันหยุดค่อนข้างมากทีเดียวนะครับอย่างไรก็ดีวอลลุ่มก็คงจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงมากเรามุ่งเน้นในเรื่องของสินค้าเฉพาะทาง DPAC นะครับผลประกอบการในส่วนของโดยเฉพาะการเงินในไตรมาส2ไตรมาส3นะครับน่าจะมีนะครับทีท่าที่ดีทีเดียวครับ Thank you. Next question is, when does the new US plant start operating and when does the management expect the new plant to be break-even? So as Kushita mentioned, we plan to start the new line in USA sometime in early March. In terms of break-even, market remains very good for us in the US. Our first target would be to sell entire volume into the North America market. And given the current margins and current market dynamics, we expect that we should be at EBITDA break-even within a few quarters after the startup, maybe second or third quarter. ก็ในส่วนของสายการผลิตในสหรัฐอเมริกานะครับเราก็จะเริ่มต้นกันในเดือนมีนาคมนี้แล้วนะครับในส่วนของความคุ้มทุนนะครับที่มีการถามขึ้นมานะครับเราก็เชื่อว่าทางด้านของในตลาดสหรัฐอเมริกานะครับเราจะติดคุ้มทุนนะครับเนื่องจากสินค้าที่เรามีการผลิตทั้งหมดนั้นก็จะมีการใช้นะครับสำหรับมีการบริโภคกันในตลาดอเมริกาโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงอีก 2-3 ไตรมาสข้างหน้าเราก็จะถึงจุดคุ้มทุนนะครับเมื่อเริ่มการผลิต Thank you. Next question is, when does the management expect the oversupply to be over? And the related question is, are you seeing an improvement in the oversupply situation in the industry this year? So as Kushita mentioned, the capacity growth is only 4.5%, but demand growth is more. And more importantly, if we exclude China, we do not see any significant capacity additions globally, except a few lines here or there. So things would definitely be better from here on because demand growth will be more than the supply growth. ก็ทางด้านของท่าน CFO นะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าการเติบโตของส่วนอุปสงค์นะครับจะสูงกว่าการเติบโตนะครับของทางด้านของกำลังการผลิตส่วนเกินนะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณ 4-4.5% เท่านั้นนะครับโดยการไม่คำนึงถึงทางด้านของประเทศจีนนั้นเราเชื่อว่าทางด้านของนะครับก็คือความต้องการของสินค้าของเรานะครับมีทิศทางที่ดีและก็มีค่าสูงกว่าทางด้านของกำลังการผลิตส่วนเกินอยู่มากนะครับหรือว่าอุปทานส่วนเกินอยู่มากครับ Thank you. Next one is that POLYPLEX India has announced a BOPET line in India. Does this mean the group's view on industry outlook is favorable in near future? So of course, polyester film is our core business and we are very optimistic about this industry. And we have been into this industry for the last 35-40 years and we have seen the cycle. So we know that there will be a phase where the industry will have a good margin and there will be a time where the industry will be losing money. But there's nothing about the fundamental of this industry. So we are very hopeful and very confident on the outlook of this industry. And that has been demonstrated by POLYPLEX India, putting up a line in India, mainly for domestic market and also certain export market. ก็ในส่วนของนะครับกำลังการผลิตที่เรากำลังจะมีการเพิ่มขึ้นนะครับในสายการผลิตโบเพชในทางด้านของ POLYPLEX ที่อินเดียนะครับเราจะทางด้านของท่าน CFO ก็ได้มีการกล่าวไปแล้วนะครับว่ามุมมองในเรื่องของอุตสาหกรรมของเรานะครับน่าจะเป็นประโยชน์น่าจะส่งผลดีกับอนาคตอันใกล้ของธุรกิจของเรานะครับการเติบโตที่มากขึ้นในประเทศอินเดียนะครับความต้องการนะครับก็จะส่งผลดีแน่นอนครับในเรื่องของกับกำลังการผลิตที่เรามีการเพิ่มเติมลงทุนใหม่ในประเทศอินเดียครับ Thank you. There are two questions on depreciation on US from the US line and the tax rate. Kushita, do you mind taking these two queries? Yes. Yeah, the question is why was the tax expense quite high in the past couple of quarters? Will this trend continue? And what is PTL's expectation on its effective tax rate? So in the entire group, if you look at it, POLYPLEX Thailand was enjoying certain BOI privileges until say about 3-4 years back.
But slowly, each of the projects started, expiring the period of the BOI exemption. And after that, we had brought forward tax losses for about 2-3 years. So that's the reason why we had seen a lower effective tax rate at a group level, say until about 2019, 2020. And once the tax losses were exhausted and we started generating profits, we started paying taxes at Thailand. So that increased the effective tax rate at Thailand as well as on a group level. Out of the other 3 locations, Indonesia does not have any major tax exemption, and the average tax rate in Indonesia is it 25% or so, 20 or 25%. Turkey, most of their core income from operations, since they are situated in a free zone, that was exempt. But from starting from this financial year, due to a change in the tax regulation in Turkey, they are having to pay taxes from whatever income they are generating from sales that they are making in the local market, in the Turkey market. And that's why we saw an increase in the effective tax rate for our Turkey operations. And US, of course, they are subject to normal tax. But yes, once the new project starts up, they have certain tax, maybe accelerated depreciation or certain other tax benefits, which we could probably see a slightly lower than the country headline rate of tax in the US. But having said that, there is a new regulation that's come up in Thailand, which is under the OECD Pillar 2 tax regime, whereby for large MNEs, multinational entities, whose average turnover for the last 4 years exceeds 750 million euro, and POLYPLEX qualifies under that. So we would have to pay a global minimum taxation effective tax of 15%. So we'll have to actually work out what is our effective tax rate, and if it's below 15%, we'll have to pay a top-up tax in the respective jurisdictions. So it's a fairly new regulation which has been implemented in Turkey and the Netherlands last year, and in Thailand starting 2025. So this will, in a sense, increase our effective tax rate closer to 15% in the coming, say, 1 or 2 years, and we expect that to continue, say, in the medium term until there are no other changes. ก็ทางด้านของนะครับมีคำถามว่าทำไมในส่วนของค่าใช้จ่ายด้านภาษีเงินได้นะครับของเราถึงค่อนข้างสูงในช่วงทางด้านของ 2-3 ไตรมาสที่ผ่านมาแนวโน้มนะครับเรื่องภาษีจะเป็นอย่างไรนะครับทางด้านของคุณสุภิตรานะครับเลขานุการบริษัทก็ได้มีการนะครับก็คืออธิบายให้ทราบถึงนะครับว่าทางด้านของค่าใช้จ่ายด้านภาษีในช่วงของทางด้านของนะครับบริษัทของเราในประเทศไทยนั้นในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับเราได้สิทธิพิเศษจากทางด้านของ BOI นะครับได้รับการยกเว้นภาษีอย่างไรก็ดีนะครับก็คือทางด้านของสิทธิพิเศษนั้นก็คือได้มีการหมดอายุลงแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงทางด้านของปี 2019 ถึง 2020 นะครับเราก็มีทางด้านของผลขาดทุนทางด้านของเรื่องภาษีนะครับแต่หลังจากนั้นบริษัทของเราหลังจากปี 2019-2020 บริษัทของเรานะครับก็สามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็มีอัตราภาษีนะครับเพิ่มขึ้นมีค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีที่เพิ่มขึ้นที่เราจะต้องรับนะครับในส่วนนี้ทางด้านของที่ตลาดอินโดนีเซียนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าเราไม่มีสิทธิภาษีนะครับไม่มีการยกเว้นภาษีเราก็จ่ายอัตราภาษีอยู่ที่ 20-25% ในตลาดตุรกีนะครับในส่วนของก็ไม่มีนะครับสิทธิพิเศษสำหรับปีการเงินนี้นะครับถ้าเรามีรายได้นะครับแล้วก็มีกำไรเราก็จำเป็นที่จะต้องมีการจ่ายภาษีนะครับตามกฎหมายภาษีอากรซึ่งอยู่ในประเทศตุรกีทางด้านของสหรัฐอเมริกานะครับเราก็จำเป็นต้องจับตาดูในเรื่องของอัตราภาษีนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องจ่ายรวมทั้งผลประกอบการของเรานะครับว่าจะเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่สำหรับกฎหมายใหม่นะครับซึ่งออกมาแล้วก็จะมีผลบังคับอันในเร็วๆนี้นะครับเป็นไปตามหลักการของ OECD 2นะครับถ้าเรามีรายได้นะครับเกินกว่าทางด้านของเกณฑ์ที่กำหนดไว้นะครับเราก็จำเป็นต้องจ่ายภาษีนะครับ 15% นะครับซึ่งกรณีนี้เกิดขึ้นแล้วนะครับในตลาดตุรกีแล้วก็ในตลาดเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ในประเทศไทยของเรากฎหมายนะครับภาษีอากรของไทยเรานะครับก็ออกมานะครับและทางบริษัทก็น่าจะต้องมีการนะครับก็คือจ่ายอัตราภาษีนะครับของเราขั้นต่ำอยู่ที่ 15% นะครับรวมทั้งมีปัจจัยอื่นๆที่เราต้องพิจารณาด้วยนะครับก็จะมีผลนะครับในช่วง 1-2 ปีข้างหน้า Thank you Yeah, the next question was about the approximate annual depreciation charge on the new plant in the US. So the capex is roughly about $130 to $234 million, and I think the depreciation charge we can expect it to be around somewhere between $6 to $7 million per year. ก็ทางด้านของต่อไปนะครับเป็นคำถามในเรื่องของก็คือค่าเสริมราคานะครับค่าใช้จ่ายเพื่อการลงทุนของเรานั้นอยู่ที่ประมาณ$134 ล้านนะครับในทางด้านของโรงงานที่สหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นค่าเสริมราคานะครับก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ$6 ถึง 7 ล้านครับ Thank you I think the next question, Ashutosh, is about the break-even at bottom line from the new line. I think this has already been answered that EBITDA break-even we expect by, let's say, second or third quarter after the startup. Market remains good. In terms of bottom line, at PAT level, we need to see maybe a couple of more quarters because depreciation will be $5-6 million, as Subhita said, and there will be some finance cost as well. ก็ในส่วนของนะครับก็คือถ้าดูในส่วนของ break even หรือว่าทางด้านของจุดคุ้มทุนนะครับของทางด้านของสินค้าหลักของเราในตลาดสหรัฐอเมริกาของโรงงานใหม่ที่กำลังจะมีการเริ่มดำเนินการขึ้นนะครับเราก็ต้องรอหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่มีการเริ่มกำลังการผลิตเริ่มทำการนะครับประกอบการในสหรัฐอเมริกา 2-3 ไตรมาสหลังจากนั้นนะครับแต่อย่างที่คุณสุภิตราแจ้งให้ทราบไปแล้วนะครับค่าเสริมราคาก็อยู่ที่ประมาณนะครับ 5-6% นะครับขอโทษนะครับ 5-6 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริการวมทั้งดูค่าใช้จ่ายอื่นๆด้วยนะครับซึ่งเราก็คงจะต้องจับตาดูในอีกประมาณ 2 ไตรมาสหลังจากเริ่มดำเนินการครับ Thank you next please Yeah, I think we've covered whatever questions were posted. We still have 2-3 minutes. If anybody would like to post more questions, please post them in the portal. ก็เรายังมีเวลาเหลือนะครับอีก 2-3 นาทีถ้าท่านใดยังมีคำถามใดๆขอเชิญเขียนเข้ามาได้เลยนะครับในกระดานคำถามครับเชิญครับ I think if there are no further questions, we can end the presentation in the Q&A session. Sawadee ka, thank you one and all. ไม่มีคำถามใดๆแล้วขอบพระคุณมากนะครับทุกท่านครับขอบคุณครับ Thank you Thank you. Thank you.